familia Pato, ven a ver Harry. Los patitos aprenden la naturaleza con alegría. Ja, ja. En jardines, cielos y el estanque azul. Hoy también cuidamos la naturaleza en Exes. Por el jardín verde y suave GP, los patitos caminan. Ojos brillantes y hojas y flores dicen hola pájaros, pájaros lanzamos con cuidado. Crece, crece, jardín bonito oyes, pájaros y patos juntos oyes. Corazones amables y llenos de cariño, la naturaleza sonríe cuando nosotros también. Gota a gota, lluvia del cielo, charcos brillan, diversión cerca. Bajo árboles grandes y altos nos mantenemos seguros y calentitos. La lluvia y los árboles ayudan a la vida. Cada hoja y gota se une, raíces fuertes, ramas hacia el cielo. La naturaleza canta con el tiempo. Mariquitas caminan, mariposas vuelan, pequeñas vidas pasan cerca. Limpiamos el estanque con orgullo verde. La familia Pato ayuda lado a lado. Cada criatura grande o pequeña tiene un hogar, los amamos a todos. Cuando cuidamos y jugamos con suavidad, la tierra se siente feliz cada día. Eira Epsa. Quack, quack, splash, splash. La naturaleza llama, árboles, lluvia y animales juntos del cielo al estanque. Protegemos el mundo que conocemos. Día de la naturaleza, de la familia Pato, el sol se pone. Por senderos verdes caminamos despacio, con corazones amorosos y plumas brillantes. Amaremos la naturaleza de día y de noche.